Tapno adada ang mapasaya at serbisyo publiko dagiti pamilyado a pulis iti Cordillera impatungpal ti Regional Internal Affairs Services ti Marriage Enrichment Seminar kadagiti masaknan tapno maiwanan dati ornos iti binukolda a pamilya. Ada report ni Jezreel Kate Lapizar. Makapabannog ka na dagsan ti trabaho ti maysa a pulis. Kaaduan kadakwada ti mangipapaay iti serbisyo publiko para itinatal na a komunidad. At dadagiti gundaway at trabaho nga umuna iti ipaayda, sakbay nga asikaswanda ti pamilyada. Nupay kasta, mamati ti Regional Internal Affairs Services ti Philippine National Police anasken nga ipatag ti tunggal pulis ti binukelda a pamilya. Iti Marriage Enrichment Seminar na ipalagip kadagiti pulis ti panangipatagda iti lehitimo a pamilyada saan apan nakimalala ken panangnayon iti asawa tapno saan a maburak ti naornos a pamilya. Nupay ado ti rason iti daytoy a sitwasyon nasken asukimatan ti tunggal pulis no anya tinapatpatag iti panagbiag na. No ti pamilya wenno ti dadduma a banag malaksid iti serbisyo. Kailangan po sa work is, di ba, maayos po yung pag-iisip mo. And kung maayos po yung family, yung marriage relationship, is maging maayos po yung accept natin ng clients natin, and our service to our clients will be more peaceful. 8 atawonan nga agdingdin na kas lehitimo nga agasawa da Police Staff Sergeant Aljun ken Jennifer Alberto. Sigun kadakwada, gaputa agpadada ang makumikom iti panangipaay iti serbisyo publiko, makatulong ti aktibidad tapno masalawadan da ti pamilyada. Ang marriage po is hindi po talaga siya perfect, pero at least hindi man po perfect, marami pong problema na dumarating. Pero by this activity po, siguro po may mga bagong kaalaman po kung paano po patagalin at paano po namin patibayin ang aming relasyon po. Tinuturo kung paano i-balance din yung trabaho at yung pamilya mo. Na hindi lang magbabad sa trabaho, bigyan din ng oras yung pamilya natin, ma'am. Maganda rin yung sinishare nila, ma'am, nakakatulong din sa amin na mag-asawa kung paano pa maging strong yung relationship namin, ma'am. Inaklon ti opisina nga adu kadagiti pulis ti addan parikot iti marital status. Gaputa adda dagiti posible an addaan iti karelasyon. Addan iti parikot iti pinansyal ken emosyonal a banag. Tayo na nagtatrabaho sa PNP is talagang very prone sa temptation at the same time dahil sa malayo ang pamilya sa atin, dahil assign tayo sa malayo, hindi palaging kapiling ang pamilya. Kaya pag malapit tayo sa Panginoon at tayo ay gumagawa ng kanyang kagustuhan, tayo ay malalayo sa kapahamakan at mga temptasyon. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.